Un petit pied qui est chargé de fleurs. Un petit vent passait par là qui a brisé toutes les fleurs. Zamakoliko, zabriko, dumbre chaud, dumbre no bois savon, dumbre chaud, dumbre no bois savon. Dans le temps, tous les enfants naissaient pareils. Il n'y avait pas de crétins et de malins. Tout le monde naissait avec une petite clé dénommée la clé du savoir. Chacun avait sa clé en modèle unique. Celui ou celle qui en prenait bien soin et la faisait briller tous les bons matins, la contentait fort et en contrepartie, elle lui enseignait tout ce qu'il y avait à savoir. Lire dans les livres, percer les mystères de la vie. Celui ou celle qui ne prenait pas soin de sa clé avait l'esprit qui s'alourdissait. Quant à celui qui l'égarait, il devenait tout bonnement idiot. En ce temps-là donc, un roi avait un héritier mâle qui désirait se marier. Ce n'était pas bien facile pour lui, car il était un petit, à grandes bottes et grosses têtes. C'est de là que lui venait son surnom, Petit coup de botte. Il rêvait d'épouser la fille la plus belle du pays, sans jamais oser l'approcher pour lui glisser quelques mots d'amour. Il avait trop peur qu'elle se rie de lui. Un jour, la plus belle fille du pays se baignait à la rivière. Elle avait retiré sa clé et l'avait posée avec son collier sur sa robe au bord de l'eau. Petit coup de botte, le prince passait par là. Il ne fait ni une ni deux, il vole la clé. Et lorsque la plus belle fille du pays sort de l'eau, elle cherche sa clé. Elle la cherche partout et ne la trouve pas. Elle court alors se confier à la reine, sa mère. Bonjour, belle chez maman. Bonjour, belle chez maman. Mi haut, mi bas, moi petit clé dénoncé, moi aïe, maman, pas où elle est. Klingelingeling, aïe, maman, pas où elle est. Klingelingeling. Pauvre petite, dit la mère, va auprès de ton père. Il pourra peut-être te donner un bon conseil. Ta clé diffère de la mienne. Elle a une dent de plus. La pauvre petite cour se confia à son père. Bonjour, belle chez papa moi. Bonjour, belle chez papa moi. Mi haut, mi bas, moi pas dit que les dénoncer moi. Aïe, papa pas aller. Klingelingeling, aïe, papa pas aller. Klingelingeling. Dans quel pétrin tu t'es donc mise, ma fille? Va donc voir ta marraine, elle te donnera un bon conseil. La fille court se confie à sa marraine. Bonjour, belle chez marraine moi. Bonjour, belle chez marraine moi. Mi haut, mi bas, moi petit que l'été, non c'est moi. Aïe, marraine, pas où elle est. Klingelingeling, aïe, marraine, pas où elle est. Klingelingeling. Mais qu'est-ce que j'entends, ma filleule? Une tendre jeune fille comme toi, tu as perdu ta clé.
Regarde donc la mienne. Vois-tu comme la clé devient belle quand on la soigne? La clé de la marraine brillait comme de la glace. Elle avait des teintes jaunes, vertes, bleues, une vraie merveille de clé. Marraine, oh, je ne l'ai point perdue. On me l'a volée. Oh, je comprends. C'est quelqu'un qui a une bonne raison de le faire. Tu n'as pas d'ennemis? Je suis amie de tout le monde à la ronde. N'y a-t-il pas un garçon qui t'aime et à qui tu refuses de donner l'avantage sur les autres? Non, marraine, personne ne m'aime et je n'aime personne. Bon, filleule, alors va chez le roi porter plainte. La filleule va chez le roi et sur le perron du château, elle rencontre Tic-Bout-Botte et se confie à lui. Bonjour, bel ch'ti prince moi. Bonjour, bel ch'ti prince moi. Mi haut, mi bas, moi pas dit que les dénoncer moi. Ti prince nous parler. Klingelingeling, ah, ti prince nous parler. Klingelingeling. Je sais où est passée ta clé, lui dit-il. Promets-moi de me donner tout ce que je te demanderai et j'irai te la chercher. Elle accepte. Si elle accepte sans exiger d'explication, c'est dire combien son esprit était déjà alourdi et bien alourdi. Le prince sort alors la clé de sa poche. Voilà ta clé. Embrasse-moi. Nous allons nous marier. Sitôt qu'elle reprend la clé, la plus belle fille du pays retrouve ses esprits. Elle se fâche contre le petit bougre de prince. Mais hélas, elle n'avait qu'une parole et elle l'épouse. C'est ainsi que dans le temps longtemps, il y eut un fils de roi, un petit à grande botte et à grosse tête, Tic-Bout-Botte, qui devint l'époux de la plus belle fille du pays.